Ferilhorn nefnast þau horn í ring sem myndast út frá ákveðnum boga. Þannig að þetta hérna ferilhorn sem örin bendir á og þetta ferilhorn myndast út frá boganum sem teikna hérna með rauðu. Miðhorn myndast einni af þessu sama. Ferilhorn, þannig að miðhornið hérna í miðjunni sem miðjuringurinn ég ætla nú að teikna þetta svona henni miðjunarringnum miðhornið í miðjunni og ferilhornið út við enda ringsins og bæði þessi horn myndast frá hérna boga, afmörkuðum boga ringsins Reglan með ferilhorn sú að ferilhorn jafnstórt og miðhornið deilt með tveimur. Eða eins og sést á myndinni. Það var ferilhornið 50 gráður og meðan miðhornið 100 gráður. Þannig munið þetta ferilhorn jafnt og miðhornið deilt með tveimur. Reglan segir að öll ferilhorn sem spanna sama boga jafn stór. Þannig að þau horn spanna þennan boga sem ég teikna hérna á. Það var ekki nú ábrandi litur, ég ætla að skipta lit. Þannig að þið dokið aðeins við sett bláan. Þannig að öll ferilhornin sem spanna þennan bláa boga jafn stór. Þannig að þetta horn og þetta horn jafn stór. Ef við segjum að þetta hérna horn sem ég að venda á núna 45 gráður, þá þýðir það, samkvæmt þessari reglu, að þetta hérna horn líka 45 gráður og þetta hérna líka 45 gráður. Og samkvæmt reglunni sem við lærðum áðan, þá miðhornið 45 plus 45 eða 80 gráður. Já, kennara möguleika að gera vitlaust. 80 gráður ekki rétt svar. Heldur 45 plus 45 muni vera 90. Hver geti ekki stráka þetta út? Þá bara skrifa ég nýða. 90 gráður elskundar mínar. Og enn ein reglan segir að ferilhorn sem spannar hálfring 90 gráður. Og eins og sjáum á myndinni, þá hafna búið að merkja inn ferilhorn sem merkt R. Ferilhornið. Og svo miðhornið sem merkt O. Og ferilhornið þá 90 gráður af því að miðhornið 180 gráður sem eru helmingurinn. Helmingurinn 180 90 gráður. Nú neyðið þið að geta reiknað út hvað miðhornið eða ferilhornið stórt út frá þessum reglum. Gangi ykkur vel!